lamsoko khapangni takukte bukhuk songno phaiji jeng elamba kathani kok tangsa tangnai khana lainai tinini kok bo khorok wngkha jisu jabrani rung thomano subai samani phaiji jeng khana lainai afro jisu lukurok bai kagui nok singo hapkha bini sagri rok bini thani phaiui khetoni jabrani rung thomano jungno sadi hinui sakha jisu hai hinui sakha maichile kaham sarnai khe borokni sajlase sungsar wngkha kheto kaitoni hani bororok wngkha maichile kaham soitani bororok wngkha jabra soitan wngkha jabra sannai a kenari rana jora wngkha mol paifru ranai rok wngkha suari rok jabra no thumui horo sokma haino mol paifru abo haino wngmano borokni sajla bini suari rokno rohorano borok kaitoni hani bisingni bororokno sumsogo thiklainai rokno tei samung hamya khlainai rokno sayui thungmano haki honi kundulo khiklayano borok aro wahullaiui ma kablaiano afro kaitoni bororok borokni phani hao sal hai kwchung wngui tongmano khunju tongkheba o kokno khnadi elamba kathani kok khnamani joto khnai tongnai takukte bukhuk songno kaitor hamani kublung kheri thung amen।